Buongiorno, Alessandro. Ciao Alessandro. Ciao. Ti salutiamo qua. Adesso, prima di andare a Capri, abbiamo fatto... Capri? Prima di andare a Capri abbiamo fatto una tappa qua a Venezia. Un po' calata di livello. Però dai, andiamo a vedere Piazza San Marco, dai. Ciao. Ciao. Amore, ma la barca di cui parlavi non era proprio questa. Vabbè.